pollo tiene el donkey. Grande capa pollos. Se lloven en ya lluvia. Manos cansadas se sumergen en el río, se le van remojan ardiente frente y su cuerpo abatido. Los pies descalzos buscan refugio seguro, escalofríos, contracciones vienen en camino. En medio del dolor ella conserva la calma, la niña será mujer, guarda la dicha en el alma. Brillo en sus ojos pero no hay lágrimas, la selva lo resguarda. El broto del dolor de su madre sumido en llanto cerca de una laguna. Cayó bañado en sangre, en el suelo no había cuna. Ella limpió su cuerpo con mansas aguas de vertiente pura. Lo sujetó en brazos, le enseñó el significado de la dulzura. Lo cubrió en su lecho, bebió de su pecho. Le enseñó que la tierra es su casa, que el cielo es su techo. Insectos cantaron una canción, aves dibujaron en sus ojos fascinación. El sol lo calentó, la luna la acompañó, la selva lo sanó, lo alimentó. Brindó abundancia para todo su pueblo, generaciones en paz crecieron. Hasta que el río trajo aguas con veneno, oro negro intoxicando su suelo. El progreso acechando y corrompiendo, anulando una vez más, destruyendo. Transnacionales entraron sin pedir permiso, mancharon el río de oro negro, intoxicaron a sus hijos. Transformaron la riqueza en pobreza, se repartieron el botín político sobre una mesa. Un grupo de nativos versus una empresa, el peso del billete versus la inocencia. El cáncer ronda donde una vez hubo vida, la tierra sangra, profunda herida. La miseria, el hambre, la expropiación, la enajenación, su cultura batida. Empresarios gringos comprando ministros, sicarios económicos pagando jueces y al fisco. Y los diarios no publican nada, la población ignora la mina de oro en la que está sentada. La televisión muestra la versión desenfocada, que el mundo se entere que nuestra selva fue violada. Texaco, Chevron manchó el territorio, secoya de negro, vistió de luto y cáncer a todo un pueblo. No hay dinero en el mundo que pague las vidas perdidas, las especies extintas. El ruido y la peste de pozos petroleros emanando tóxico veneno. Un juicio de la gente sencilla contra los dueños del mundo entero. Exigimos que esta historia no se repita, que generaciones futuras no lo permitan. Somos un pueblo pequeño pero nadie nos calla. Me remito al poder de la palabra, de la gente humilde es la única arma. Hoy la disparo como una metralla, que ni arrancándonos la lengua esta historia será olvidada. Que quede claro, que ni arrancándonos la lengua esta historia nunca jamás será olvidada.